manijataka vakavinaka na gauna, na iyau e solia vei iko na Kalou. Na iyau e soli vei koya na tui, e soli tale ga vei keda na tamata cakacaka, soli vei ira na dau qoli, soli vei ira na dauteitei. Na iyau e tautauvata ga, ia na nomu manage-taka ga. Dua na taledi, rua na taledi, se va na taledi. Qori na qai vakatau vei iko na nomu cakacakataka ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa rui ka bibi ni da vosa tiko na kingdom economics ena veitusiti vakaoqo. Na nomu manijataka, se na nomu manage-taka, se na nomu control-taka, se na nomu vakavukutaka na ka e solia vei iko na Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dua na ka ka yaco ki na noqu bula ena noqu mai cakacaka vakaitalatala. Na demand, vunau i ke, vunau i ke, lako i ke, lako i ke. E so na gauna au sa dau vakila na oca, so na gauna au dau vakila na wawale, so na gauna au dau vakila ni au sega ni moce vinaka. Qai dau remind-taki au na Kalou ena gauna au cakacaka tu kina na Air Pacific. Haleluya. Qai dau remind-taki au na Kalou ni au veisaumi ga mai na 8 ki na 5. Ia, qai dau 6 na kaloko, 7 na kaloko, au sa tu na rara ni waqavuka. Au sa veitalanoa kei pailate qo, veitalanoa kei ira na engineer, kei ira na flight attendant. Baleta ya na noqu area of responsibility. Ni dua na ka e tawa na flight, o yau na cakacakataka na cava, na next schedule. Haleluya. Qai dau tukuna vei au na Yalo Tabu levu ni Kalou. Qo na nomu dina mai tuba. Qo na nomu dina e vanua ni cakacaka. Qo na nomu dina i kea. Vakacava mo mai dina mada i ke? Turaga kei na marama, au sega ni wavoki tu ga, au qai mai talatala. Au cakacaka vakamanide, vakarautaki na mequ ti. Au sega ni sauma noqu talevoni. E tiko e dua na clerk, e tiko tale ga e dua noqu secretary. Era raica na noqu office ena vanua au cakacaka kina. Haleluya. Le levu era qai mai rogoca ga niu mai talatala. E le levu era qai mai kilai au ga ni talatala. Emeni. Ia niu se bera ni talatala, keitou weekend i Okaladi, weekend i Serene, se weekend i Los Angeles. Baleta cava? Ni free tu na ivodovodo. O cei e cakacaka tu na kabani levu ya me qai resign? Au vakasamataka na 2004, sa tukuni meu lai CEO ena dua na vanua mai Australia, e dua na Christian camp, the biggest or the greatest Christian camp in the Southern Hemisphere. Na Southern Hemisphere, ke o sega ni kila, qo droinitaka na equator, koya e tiko i ra na Southern Hemisphere, koya e tiko i cake na Northern Hemisphere, North ga kei na South. Ena Southern Hemisphere, qo na Christian camp levu duadua. Me qai tukuni mo lai CEO kina. Turaga kei na marama, na kena isau ena ilavo ni Australia e rauta tiko ni 100,000 dua na yabaki. 100,000 in one year. E au dabe tiko ga ena Air Pacific ena 50,000 Fijian dollars. Haleluya. Na gauna au sa lako kina meu sa lai sainitaka, au na tukuni yalotaka mada ga. Na gauna au sa lako kina meu lai sainitaka na kontaraki qo, me soli e dua na vale four bedroom, vakatale ga kina e dua na motoka executive. Haleluya. Me soli me neitou, me ratou sa lai vuli tale ga kina o ratou na gone. Kena ibalebale, na kai Australia sa na tarava ga mai. Ni ko sa na cakacaka ga i kea, sa soli vei iko na kena visa, sa na lako tale ga mai na PR, tarava mai na citizenship. Kena ibalebale, e dodonu me keitou sa kai Australia tu qo. Ia, au qai mosita na ka e kacivi au kina na Kalou. Nanuma tiko, au full time mai na 2005. Kena ibalebale au sa bera tiko ni full time ya. E tekivu na isoqosoqo lotu ena 2002. Haleluya. 2003 dua, 2004. Sa qai rua tiko ga na yabaki sa lako mai dua na ofa levu qo. Kau vakabauta ni ko vakarorogo tiko mai nikua, ke lako vei iko na ofa ya, haleluya, o sega tale ni tiko i Viti. Emeni. Me 100,000 na ilavo ni Australia me kemu isau. Me sa soli tu na vale, soli tu na motoka. Gauna kece au lako kina i Australia, na gauna oqo, au na lai tiko ga na vale ya. Au na draivataka tu ga na motoka ya. Na motoka ya na State Holden. State Holden, qo na executive car, era draivataka ga qori na CEO, ni position ni CEO. E voli sara ga baleta na position ni CEO. Sa qai tukuni vei au, o koya e nona na vanua ya, qai tukuna o koya, iko sa na mai dabe ke, nomu tale ga na motoka qo. Ia turaga kei na marama, ena bogi meu sa lai cabora kina vua na Kalou na vakavinavinaka. Mo lai sa cabora vua na Kalou na vakavinavinaka ena ofa sa lako vei au. Na wekaqu, rogoca mada qo, rogoca. Au dabe tiko na bogi, na rauta tiko na 12, lai 1, lai 2 na kaloko. Au sa vakila sa duatani na atmosphere qo, na prayer house ni vanua qo, na Christian camp qo. Toka na dua na delana. Au sa vakila ni sa duatani na draki ni bula ena loma ni vanua au tiko kina. Sa qai kauti au tale na Kalou mo mai duri tale tu na Black Rock i Nadi. Rogoca qo veiwekani. Haleluya. Sa qai vakaraitaka vei au na Kalou na Nadi Bay. Ni sa yali na waitui, sa qai mai tu yani e dua na qara. E sega tu na botona. Niu duri tu mai na Black Rock.